Selamat lemai enggau salam tabi basa. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai, tu antara isi berita. Opis Meteorologi Malaysia Met Malaysia udah mansutka gerah bejejaga enggau gaya hari ke enda manah. Ujan bangat disadang nyadi ba sekeda endur di Sabah enggau Sarawak nyentuk Hari Satu. Met Malaysia ba dalam siti penerang sehari tu madahka kandang endur nya nyengkaum Kuching, Serian, Samarahan, Sri Aman, Betong, Sarikei, Sibu, Mukah, Bintulu, Miri sereta Limbang di Sarawak. Tu pengerembai pemadu baru sentang siku lelaki ti dipechaya lemas ari empat nyin tadi maya nguji nyelamat pangan iya. Ke penerang silik kitai begulai enggau pengarang berita TVS, Akmal Saleh. Mangsa yang dikuatiri lemas dalam kejadian Khamis lalu ketika mencuba menyelamatkan teman wanitanya telah ditemui hari ini kira-kira jam 12.05 minit tengah hari tadi, kira-kira dalam jarak 2 batu nautika di Sungai Lajim. Diharapkan pihak ahli keluarga mereka bertabah dan terima kasih kepada anggota-anggota yang terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat selama 3 hari ini. Laporan Akmal Saleh bersama juru kamera Fikri Razak untuk TVS. Bangkai Awangku Sahibul Awang Zazali, 33 tahun, ditemu ba Sungai Lajim, Kampung Tupong pengudah operasyen ngiga enggau nyelamat, SAR, dipejalaika pengelama 3 hari. Nitihka Direktor Bomba enggau Penyelamat Nengeri, Khirudin Drahman, pemujur nya asil ari penyikar raban SAR tengah kira arus ai sungai maya penyadi nya. Alhamdulillah lah kita berjumpa dalam rondaan pagi inilah yang mana kita buat SAR integrasi lah antara pihak polis, APM, bomba sekalian dengan menggunakan tambahan aset kita dan juga kita scouting sepanjang sungai ini dan juga perkiraan pergerakan air dan juga kita tepi sungai. Alhamdulillah lah kita dalam proses pencarian kita berjumpa satu mayat terapung lah bersama dengan rumpai-rumpai daun yang timbul dan kita periksa tadi kita dapat di satu jasad manusia lah. Nitihka Khirudin, Nur ngiga mekuh ngagai palan ke nyadi laban dipercaya ia tepangai ba batu tauka dan kayu. Kata orang apa ni? Terperluaskan kawasan lah sebab berdasarkan pada tepi tebing yang kita dah cari semalam dan tidak kita khawatir ada mangsa tersangkut lah. Tapi dia tadi clear tadi, jadi kita bawa ke sini lah dan kita laksanakan diperluaskan sehingga ke peringkat sampai ke baras tadi kita buat ronda supaya takut dengan kelajuan arus ni kemungkinan possible lah berdasarkan kes-kes sebelum ini kita dapati mangsa sampai ke baras. Dengan kelajuan air yang sama, tapi itulah kita buat cross zigzag kaedahnya. Alhamdulillah saya sendiri mengetahui bot tadi kita terjumpa, alhamdulillah lah. Tambah Khirudin, bangkai lalu dibaik ngagai palan nyaga bomba ba Jematan Tun Abdul Rahman Yaakob ngambil ke ulih berjalan ke proses ngelala sebedau diserah ngagai polis. Dalam penyadinya urung pukul 12.57 tengah hari, hari 4, lelakinya dipadah ke terjun hari JT, Medan Serera Kubah Ria dekat nyelamat ke pangan ia te udah dulu terjun ke sungainya. Tajapia, inok ke berumur 27 tahunnya muju diselamat ke pekerja tungkang penyauh 50 meter ari palannya. Berindik ari siku orang tuai ti ditagu baya di Kampung Debak Mayak Hari 4, Raban SWAT SFC Betong udah dikerah ngagai palannya bagi matau gaya penyadinya. Tu dikena nentu ketikas pengelikun peranak seruran dijaga. Lebuh bak penyadinya, bayanya tadi nyerang ia maya kiruh berkemas ke pekakas bak luar rumah ia di Kampung Babu Hile, Semak Debak maya malam hari 4. Nitih ke penerang ketuai genturung pendiaunya, Juki Jimbun Megak Madah. Zabidah Seruji panapi perkara kesama. Maya penyadinya, Zabidah benuh nusun barang ba belakang rumah ia urung pukul 8 malam laban nangi ke penusah ampuk bah nyadi. Tang lebuh bertangga, terpedak ke baya lalu ngetup kaki ia. Terkenyit medanya, ia ngujing lepas ke diri ari bayanya, tek ngujung ke kaki ia kena bakal ketup. Ba aksidennya, air ba rumah ia tersemak ngau air sungai Rimbas, Mansang Besai. Pengudah mujur ngelepas ke diri arinya, ia dibaik ngagai klinik pengerai Debak. Bekau ari nya bisi 19 iti jait ba endur ke kena bakal nya. Jalai Besai Matu Daro diatu udah ulih ditengah entukar sepengudah trend ampuh bah di pelilih nya majak surut kenyau Hari Lima. Ku Ketuai Opis Bomba enggau Penyelamat Daro Muhammad Nur Abdullah madah, gaya hari manah nadai ujan maya Hari Lima ngasuh tikas ai sungai surut. Tu ngujungka jalai ba genturung pendiau ke tegeruga di Daro sebedau tu udah ulih ditengah baru. Taja pia, iya madahka ai agi leledung ba atas jalai peninggi kira-kira 0.6 meter tang gaya nya agi ba tikas ke likun. Iya madahka, singkang bejejaga mega agi dipejalaika enggau pengawa matau diteruska ba sebarang maya. Raban Bomba enggau Penyelamat Daro bejalaika pengawa matau berengkah ari pukul 11.20 malam maya Hari Lima. Ti ngaul kandang endur Pasar Daro, Sungai Daro, Kampung Tengah Daro, Kampung Pentrai enggau Jalai Besai Matu Daro. Berindik enggau nya, iya ngelalau peranak setempat ngambika seruran bejejaga enti sema tikas ai majak niki. Ku iya madah agi, tikas ai ampuh bah enda ulih disadang ulih meri penanggul lebih agi ngagai nembiak mit ti main enggau ai ampuh bah. Ku iya nambah agi, dikena besedia raban opis bomba enggau penyelamat Daro seruran nyikap diri dikena napi sebarang penusah ti endang disadang nyadi. Betemu baru. Pansik klinikal fasa 3 vaksin COVID-19 deka berengkah 21 Januari tu ba 9 buah sepital ba baruh Palan Pansik Klinikal. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madahka, pansik klinikal ti keterubah dipejalaika di Malaysia mungkur 3,000 iku volunteer. Ku iya, Malaysia deka nyadi menua keterubah di luar China bejalaika pengawa pansik chalun vaksin inactivated COVID-19, vaksin ke digaga Institute of Medical Biology Chinese Academy of Medical Science, China. Ku iya, semua volunteer ulih ngulihka penerang ke silik sentang 9 sepital ke semak ti besertaka enggau lumur sepital nya. Sepital Lampang ba lumur 016-728-6617, Sepital Sungai Buloh 011-100-45343, Sepital Taiping Perak 019-854-6373, Sepital Raja Permaisuri Bainon Ipoh Perak 011-633-1654, Sepital Seberang Jaya Pulau Pinang 014-906-5518. Nangkan ke nya, mensia mayuh tau betelefon ngagai Sepital Sultanah Bahiyah, Kedah ba lumur 019-554-4976, Sepital Sultan Abdul Halim, Sungai Petani 017-793-1938, Sepital Pulau Pinang 016-521-3055 enggau Sepital Besai Sarawak ba lumur 012-310-8108. Perintah Besai udah belematika baru enggau setuju sentang bisi peminta kedai cermin mata enggau kedai dubi nuchi kediri ba kandang endur ke diteritka atur nagang pemindah PKP ngambika beoperasyen. Menteri Pengawa Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahka pemendar beoperasyen nya ngambi kira peminta rayat ke beguna ke servis nya. Nanta madahka, opis menteri nya ngelalau pemain industri dalam sektor dagang enggau ngagih barang ngambi nentuka pengasi SOP PKP dipejalaika penuh ba premis sida. Terang iya, enti sema pengasi nya enda nyapai tikas ke patut, KPDNHEP deka ngambi atur ke drastik nyengkaum merambu ngagai Kaunsil Pengelikun Menua MKN deka nutup terus operasyen industri nya sepemanjai timpuh PKP. Kelimpah ari nya, iya madahka, endang juluk KPDNHEP sentang semua ejensi, tebal agi pemain industri enggau penguna ngambi peluang muka aktiviti ekonomi ba baruh sektor dagang enggau ngagih barang belalauka SOP PKP ke benung diteritka. Tuju nya ku iya madah, ulih nyemelaka peminta di entara pengerembai ekonomi menua sereta nagang pengelekai COVID-19. Sepenyampau 13 bank deka mantu nengah moratorium sereta bekaul enggau ampuh bah dikena ngelempungka tating penusah sida ke tasa. Penusah ampuh bah nya udah ngeruga mayuh nengeri baka Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor, Perak, Sabah lalu pemadu baru iya nya Sarawak. Berindik ari nya, kenyau Hari Satu nyentade, institusyen pekara wang baka Affin Bank, RSB Bank, Public Bank, Bank Simpanan Nasional, Bank Muamalah Malaysia, CIMB Bank, Bank Islam Malaysia, Alliance Bank Malaysia, Hong Leong Bank, SME Bank enggau OCBC Bank deka meri bantu ngagai penguna sida. Tu nyengkaum nundukka bayar duit pinjau tauka moratorium nyentuk enam bulan, kelimpah ngemendarka nangguh duit pinjau enggau nyeliahka ari mayar chas laun bayar. Kelimpah ari nya, Affin Bank, CIMB, Hong Leong enggau OCBC nulung meri bantu penyampau 1.1 juta ngagai ejensi perintah sereta gerempung ukai dikuasa perintah, NGO. Berebak enggau nya, pengawa ngenukuka darurat dikena nagang pengelekai Covid 19 maya Hari Dua nyentadi, mega meransang Kredit Kuaranti Korporasyen Malaysia Berhad, ejensi kaunseling enggau pengatur utang kredit, Gerempung Insurans Am Malaysia, PIAM, enggau Gerempung Insurans Hayat Malaysia deka nyaup mantu. PIAM meri jamin ngagai sida ke ampuh bah ti bisi insurans ampuh bah ke alai sida deka besedia ngelengkaska proses nuntut enggau mayar pengerugi berindik ari penusah nya. Tanah tusur udah ngujungka jalai besai Bau Lundu dipeda enda likun di tengah mensia mayuh lalu meri penanggul penyekut jalai alun. Kelimpah ari nya, penusah tu mega ti ngasuh bekal kuasa karan putus pengelama tiga hari kenyau Hari Tiga nyin tadi. Nyadi diatu pengarang berita TVS kami Priscilla John deka nerangka sentang gaya tanah tusur ke nyadi nya. Priscilla, teruska ngagai nuan. Terima kasih Jessica Chung ke benung ba studio City One. Kami diatu benung ba jalai Kampung Suba Bandar deka ke Kampung Grogo dikena ngulihka reaksyen ari pengani ti diau di pelilih menua Bau ti kena empas penusah ampuh bah tanah tusur sereta bekal karan ti putus. Tang urung pukul 6.37 pagi tadi bekal karan udah diatur sida piak Sarawak Energy Berhad. Lalu baka ke dipeda kita diatu kami duai juru kamera ngembuan penanggul jalai sekut di pelilih menua Bau. Lalu sebarang info ke baru deka dikunsika aku baru enggau kita lagi. Barang sapa kita ke bisi tauka nengah jalai alun tu, kita dipinta seruran bejejaga. Naka tu aja dulu pengerembai berita ari aku Priscilla John begulai enggau juru kamera Faitullah Morni. Kitai pulai baru ngagai studio City One, teruska Jessica Chung. Terima kasih Priscilla kena ke ripot nya. Nyadi tu aja dulu berita Iban pukul 4 lemai terus begulai enggau kami ba TVS. Terima kasih.